Tagi seytet très très bien, très très bien. Yella yiwen iruḥ ad idemandi lxedma. Iruḥ ad ixdem. Iruḥ yewweḍ ɣer yiwet l'entreprise akken, yenna-yas ma zemreɣ ad xedmeɣ gardien neɣ veilleur de nuit, d aɛessas. Au moins ttɛassaɣ deg yiḍ neɣ deg wass, akken win iɛǧeb l'agent de sécurité. Dɣa yenna-yas winna, tesɛiḍ l'adresse email? Yenna-yas, wellah ma sɛiɣ l'adresse email. Sɛiɣ l'adresse anda i ttceggiɛeɣ. Yenna-yas, ihi ur tezmireḍ ad txedmeḍ. Dɣa iruḥ. Yeffeɣ-d. Dégoûté, yeffeɣ-d meskin. Iteddu deg ubrid, di la rue-nni i yezdeɣ akkenni. Imuger trois personnes, tlata, d'affilée. Le premier yenna-yas ma tesɛiḍ ddexxan. Yenna-yas sɛiɣ ɣer, le deuxième yenna-yas ma tesɛiḍ ddexxan. Yenna-yas sɛiɣ ɣer, le troisième ma tesɛiḍ ddexxan. Yenna-yas sɛiɣ ɣer. Yenna-yas tiens, wellah lɛaḍim teɣra-yi-d une idée ad xedmeɣ une table dagini n ddexxan, ad znuzuyeɣ ddexxan. Voilà. Ixdem la table n ddexxan, iznuzuy ddexxan. Iznuzuy, iznuzuy. Après yerbeḥ ciṭuḥ deg idrimen. Après yuɣal iznuzuy les journaux, nnwaḍer. Après yerbeḥ ciṭuḥ deg idrimen. Après yuɣal iznuzuy les portables mecṭuḥanen. Après yerbeḥ. Ixdem un grand commerce. Grand commerce, un supermarché cctiyat. Dɣa iruḥ-d ɣur-s yiwen, ikcem-d, yenna-yas, bɣiɣ ad k-ẓreɣ, yenna-yas, y a pas de problème. Yenna-yas, yeɛni-yak, bɣiɣ ad xedmeɣ ɣur-k, yenna-yas, nekkini ɣriɣ master, docteur d'État, ɣriɣ aṭas, aṭas n lesnin. Yenna-yas, ma tzemreḍ i d-tefkeḍ l'email-inek, l'adresse email, akken ad k-d-ceggɛeɣ le CV-inu. Dɣa yenna-yas, wellah ma sɛiɣ l'adresse email nekkini. Yenna-yas, aw, anect-agi akk ur tesɛiḍ ara l'adresse email? Yenna-yas, ẓriɣ keččini lukan tesɛiḍ l'adresse email, ad tesɛuḍ, c'est pas des grandes sociétés internationales. Imuqel-it-id winna. Yenna-yas, lukan sɛiɣ l'adresse email, aql-i veilleur de nuit.